Daha önce hiç görmediğiniz Enermax'ın Infinity 720 wattlık güç kaynağının ampul bağlarsak ne oluyor? Kendini kapattı. Ve bir buzzer sesi var, uyarı sesi var. Daha önce hiç görmediğiniz Enermax'ın Infinity 720 wattlık güç kaynağının tamir ve arıza çalışmalarını anlatacağım. Açıyoruz güç kaynağını. Işık yanıyor. Start almaya hazır. Yani bekleme modu. Start verdiğimizde çalışıyor. Ampul bağlarsak ne oluyor? Kendini kapattı. Ve bir buzzer sesi var, uyarı sesi var. Bu güç kaynağı böyle. Çıkartıyorum. Ses gidiyor. Tekrar start vermeye kalktığımda açılmaya çalışıyor ve uyarı veriyor. Yani kendini korumaya alıyor. Aynı zamanda sesli uyarı var. Bu eski bir güç kaynağı ama bir o kadar da kaliteli bir güç kaynağı. Enerji boşaldı. Bu şekilde deneyeceğim. Çalışmaya çalıştı. Hemen kendini korumaya aldı. Yani bunda bir sorun var. Bunu düzeltmeye çalışacağız. Bir de eğer duyuyorsanız fanı gürültülü çalışıyor. Yani bakım zamanı gelmiş. Yaklaşık 20 yıllık bir güç kaynağı. Bir de ötme var bunda. Bobinde. Güç kaynağı daha önce hiç açılmamış. Bunu ilk defa ben açacağım. İşte ben böyle işleri seviyorum. Yani ellenmemiş, dokunulmamış güç kaynaklarını tamir etmeyi seviyorum. Etiket duruyor üzerinde. Tozu görüyorsunuz. Bu toz güç kaynakları için hiç iyi bir şey değil. Yani sürekli güç kaynaklarının bakımını yapmak gerekir. Temizliğini yapmak gerekir. 6 ayda bir ya da 1 senede bir. Kondansatörün üzerindeki tozu alalım bakalım. Şişme var mı? Bu bobin ötme sesi genelde kondansatörden kaynaklıdır. Kondansatörlerin şişmesi ya da içindeki yağların bitmesinden kaynaklı olur. Şimdi bakın burada bir kondansatör üzerinde toz var. Tozu kaldıracağım. Evet. Bakın bu kondansatörün işi bitmiş. Patlamış. Sorun bir. Sorunun ikincisi yanındaki diğer bir kondansatör. Şimdilik böyle. Bunları değiştireceğiz. Ki bu çift taraflı devredir. Bu devreyle uğraşması çok zordur. Bu işle uğraşanlar bilir. Geçelim hemen. Buna benzer güç kaynaklarının devre yapısı çift taraflı işlemeli olduğu için bunların üzerinden parça sökmek çok zor. Hem ön tarafta lehim var hem arka tarafta lehim işlemesi var. Haliyle buradan ısıtsanız bile bu taraf soğuk kalıyor. Çıkartmak, parça sökmek çok zor oluyor. Bunu bilenler bilir. Şimdi ben burada ne yaptım bunu da anlatayım. Şu gördüğünüz daha lehimlemedim bunları. İki kondansatörün olduğu yer 5 volt kanalına ait. 1, 2, 3 tanesi 12 volt kanalına ait. Yani 3 adet 12 volt kanal çıkışı var bu güç kaynağında. Haliyle ben bunları söktüm. Yani burada 5 volt olan kondansatörleri de söktüm ama bunlar sağlamdı. Çünkü neden? Daha da uzun ömürlü gitsin diye. Bunlar da ileriki zamanlarda patlayacak ya da akıtacak. Şimdiden tedbir almış oldum. Bu 3 16 voltluk kondansatör patlak. Bunlar değişecek. Bunları da değiştireceğim sağlam olduğu halde. Ben genelde bu tür kaliteli güç kaynaklarında kaliteli malzeme kullanmaya özen gösteriyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Mesela Rubaika'nın bu kondansatörlerini bulmanız zor olur.
Mesela ben isterdim ki bunlardan 3 tanesini buraya takayım. Ama buraya uyacak yer yok. Yani sığmaz buraya. Daha kaliteli kondansatör kullanmak isterdim. Yani zaten 2 tane kondansatörün olduğu alana bir tanesi anca sığıyor. Bunun uzun olanını bulmak zaten zor. Mesela bu 5 volt kanalındaki kondansatör, patlak olmayan kondansatörün yerine biraz daha kalın, biraz daha etli, biraz daha içindeki trafo yağı fazla olan kondansatör kullandım. Daha kaliteli olanını kullandım. Mesela bu gördüğünüz 3 kanala hangi kondansatörleri kullanacağım? Bu elimde gördüğünüz, bunlar da kaliteli kondansatör. Bunları kullanacağım. Çünkü bunlar buraya sığabiliyor. Haliyle böyle kondansatör bulmak da zor olacak. Bunu da belirteyim. Bunların üçü de buraya sığıyor. Bu bilgiyi de sizlere vereyim istedim. Bu devre yapısı gerçekten zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Yani bunu sökmek, çıkartmak, parça çıkartmak ölümlük diyebilirim. Bu kartlar işlenirken fabrika ortamında işleniyor. Yani sürekli değişmeyen sıcaklık ortamında lehimleniyor. Haliyle bir taraf soğurken bir taraf ısınmıyor. Bir taraf ısınırken bir taraf soğumuyor. Montajını yapmak makine üzerinde kolay oluyor. Ama iş tamire geldiğinde maalesef zorlanıyorsunuz. Bu sebeple bunları tamir etmek zor. Bunu tekrar belirtmek istedim. İnşallah biz de tamir edeceğiz. Şimdi söktüğüm parçaların yerine yenilerini takalım. Önce bir temizlik yapalım buna. Bir temizleyelim çünkü bir daha bu iç tarafları temizleme şansımız olmayacak parçalar taktıktan sonra. Lehimleme işlemlerini tamamladım, bitirdim. Bayağı zor bir iş. Sadece havya yetmiyor. Üflemeli havya da kullandım mecburiyetten. Çünkü ısı yeterli gelmiyor. Çift taraflı devrenin zorluk tarafı bu. Şimdi 5 volt kanalının kondansatörleri tamam. 12 volt kanalının 1, 2, 3 tane kondansatörü de tamam. Ben temizlik bakımını da yaptım. Soğutucuların ve devre yapısının tamamının. Bunu bitirdik. Tamamladık. Devreyi de temizledim. Şimdi bir inceleyelim. Bakalım ne yapmışım. Ben fanı da söktüm. Dikkat ederseniz fanda bir ses var. Hemen bakalım sesin ne olduğuna. Bu kendini koy vermiş. Normalde yapışık olması lazım buraya. Böyle. Tabii 20 yıllık güç ünitesi olunca böyle olur. Gördüğünüz gibi burada normal standart burç yok. Rulman kullanılmış. Yani kaliteli bir güç kaynağının fan mili ve üzerinde rulman. Bakın. Dinleyin.
Sesi duyuyorsunuz. Yani rulman yağsız kalmış belli ki. Yani yağı bitmiş. Bunu düzeltebileceğiz mi ya da eski haline getirebileceğiz mi? Bir bakalım. Alın. 2 dakikada bu işi hallettik. Bakın, rulman ağırlaştı. Yani içine yağ enjekte oldu. Yatağın içine yağ girmiş oldu. Bu ses artık yok. Yani bu işte tamam. 2 dakikada. Şimdi aklınıza hemen şu gelebilir. Ben normal yağ, herhangi bir yağ kullanabilir miyim? Yani makine yağı kullanabilir miyim diye sorabilirsiniz. Evet, kullanabilirsiniz. Benim kullandığım yağı soracak olursanız ya da sormasanız da ben söyleyeyim. Bu yağ özel bir yağ. 2 yağın karışımından meydana gelmiş bir yağ. Bunu ben kendim oluşturdum. Kauçuk gres, özel bir kauçuk gres ve yine kaliteli metale yapışabilen şanzıman yağı var. İkisini karıştırdım. Biraz ısıttım. Isıttım ki kauçuk gresin erimesini, yani diğer yağla katışık hale gelmesini sağladım. Bunun özelliği, bu rulmana işlediğinde, yani rulman içindeki bilyalara işlediğinde metali bırakmıyor. Ama normal herhangi bir makine yağı kullanırsanız fan vasıtasıyla dışarı atacaktır onu. Bu yağın özelliği o. Misal makine yağı kullanırsanız 6 ay bu gider. Ben bu yağı kullandım. Bu belki 5 sene 10 sene gider. Misal. Onu ben bilemem. Kullanıcının kullanmasına bağlı. Bu da tamam. Farın temizliğini de yapalım. Toplayalım. Çıt ses yok. Yani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Zamanında adamlar kalite yapmışlar. Gerçekten kalite yapmışlar. Bu tarafta da rulman vardı. Yani çift rulmanlı fan kullanmış. Evliyadelik iş yapmışlar adamlar. Şimdi böyle parçalar, böyle malzemeler bulamazsınız yeni aldığınız ürünlerde.
Ki 20 sene gitmiş. Şimdi ne var? Kullan at. Maalesef böyle. Şimdi hemen toplama işlemine geçelim. Bakalım bize ne sonuç verdi. İlk baştan kapatıyordu. Ampul bağladığımızda hemen kendini korumaya alıyordu. Bakalım. Topladık güç kaynağını. Şu anda test etmeye hazır. İlk başta ne yapıyordu? Bu ampul bağlıyken hemen kapatıyordu kendini. Şimdi deniyorum tekrar. Evet. Şu anda kondansatördeki elektriği boşaltıyor. Şu anda sorun yok. Ve böylelikle bu güç kaynağını da tekrar kullanılabilir hale getirmiş oldum. Test sistemini hazırladık. Şimdi bu şekilde Furmark testine geçelim. Bu güç kaynağı kapatıyormuş kendini. Mavi ekran veriyormuş. 1K çözünürlüğünde full ekran test ediyorum. Wattmetremiz de hazır. Tamamladı. Testi başarıyla geçti. Mavi ekran ya da kapatma gibi bir sorunla karşılaşmadık. Yani bu güç kaynağını başarı ile tamir etmiş olduk. Yeniden kullanılabilir hale getirmiş olduk. Bu ve buna benzer değişik enteresan içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olunuz. Destek olmayı da unutmayınız. Bu güç kaynağını Taner Türk kardeşim gönderdi bana tamir etmem için. Sonuç olarak bundan verim aldık. Hayırlı olsun kardeşim. Güle güle kullan. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.